マリオンさんからお願いします。Bonsoir. 監督からお願いします。C'est d'abord le réalisateur. Normalement, c'est la demoiselle d'abord. 普通はレディーファーストじゃないですか。監督からいいですか。Bon, alors je me présente, je m'appelle Jacques Audiard, je suis français, je réalise des films français. Voilà. ジャック・オデアルと申します。私フランス人です。フランス人としてフランス映画を作っております。ありがとうございます。そしてマリオンさんお願いします。Konnichiwa. Je suis Marion Cotillard et je suis aussi française et je joue dans des films français. マリオン・コチアルです。私もフランス女性です。そして、フランス映画の中でフランス女性を演じております。ありがとうございます。マリオンさんはエディット・ピアフ6年前に、来日してましたけれども、今回久しぶりの6年ぶりの来日になりますけれども、今回日本はどうですか？ Mais je suis très contente de venir à cette période de l'année. On a pu admirer les cerisiers en fleurs cet après-midi et c'est vraiment sublime. Après, je suis encore un peu triste de venir encore une fois au Japon et sur une si courte durée et de ne pas pouvoir profiter d'être ici pour voyager un peu à l'intérieur du pays. Mais je ne désespère pas, je le ferai un jour. 本当に日本の今の季節にこうやって皆さんの前に来られること本当に嬉しく思っています。桜の花をですね、今日の午後もめでることができまして、本当に素晴らしい桜でした。でもちょっと悲しいのは毎回すごく時間が短くて、本当だったら日本のいろんなところにもっと旅行したいんですけれども、でも絶望していません。また来るつもりです。いろいろ見られるといいですね。そして監督は何度か日本にね来られてますけれども、今回改めていかがでしょうか？ Le contraire, moi, effectivement, mon premier film avait été sélectionné au Festival de Tokyo. Et le Festival de Tokyo avait prêté le festival parce que c'était l'anniversaire de la fondation de la ville de Kyoto. Et donc, je me suis retrouvé à Kyoto pour la première fois. J'avais trouvé ça formidable. Depuis, je suis venu de nombreuses fois. Mais contrairement à Marion, je ne vais pas repartir en France, je vais voyager ce coup-ci. Je vais aller ce coup-ci, moi je reste. Je ne retourne pas à Paris, je reste. Je reste 10 jours, 10-12 jours. 私がですね、最初の作品で日本を訪れたんですけれども、その時は京都財団のアニバーサリーで、来ましたので、京都も拝見することができたんですよ。そして今回はですね、マリアンとは違って、実は私この取材が終わりましても10日ほどちょっと日本に滞在することができるんですよ。へえ、もうどこに行くかとか何をするかとかなんか決めてらっしゃってますか？ Dès que j'ai fini ici, je vais à Kyoto d'abord et puis après je vais continuer à voyager vers les îles. この取材が終わりましたらもうすぐに京都に駆けつけまして、その後またいろんなちょっと島国みたいなところにねちょっと行こうかなと思ってます。楽しそう、いいですね。さて映画に関してなんですけれども、今回マリオンさん、主人公のステファニーの役のオファーが来た時どう思われました？ Déjà que Jacques Audiard pense à moi pour un film, c'était quelque chose d'assez énorme. Et puis on s'est rencontrés, et puis j'ai lu le scénario. Et il n'y a pas beaucoup d'histoires comme ça, il n'y a pas beaucoup de rôles féminins, forts, comme ça. Donc j'étais la plus heureuse des actrices. いや本当にこの役に、オデアール監督が私のことを思ってくださったこと自体が素晴らしいことだというふうにまず感じました。そして彼と出会って、そしてシナリオを読んで、このステファニーという女性っていうのはあまり、映画の中でも出てこないようなとても強い存在感のある女性だな、このストーリーも素晴らしいなというふうに思ったので、私って本当に世界一最高に幸せな女優だなというふうに思いました。とっても良かったです。私も先に見させていただきましたけれども、そして監督に今回のこのキャスティングの理由を教えてください。Moi, je sais pas, j'avais envie, je savais que nos chemins se croiseraient, Mario et moi.
Et en fait, ce qui aurait été très ennuyeux, c'est qu'elles ne veuillent pas ou ne puissent pas faire le film. J'aurais été très... Je ne sais pas qui j'aurais pris d'autre. Et voilà. Un jour, je suis allé chez elle, je lui ai demandé sa main, elle a dit oui. Puis...いやもう昔からですね、マリオンと私のこの2つのキャリアの道っていうのはいつか交差することがあるんじゃないかなというふうに思っていました。なので彼女ができないとかいうふうなことだったら私はとても困っていたでしょうね。他に女優さん考えられなかったぐらいです。実はですね、私は彼女のうちに行きまして、こう手を取ってどうぞお願いいたしますって言って、そしたら彼女がはいと言ってくださったんですよ。そうなんですか、なるほどね。面白い。でも今回ね、両足を失ってしまうという非常に難しい役どころなんですけれども、大変苦労されたんではないでしょうか、演技について。Les difficultés, elles sont souvent techniques parce que comme on a le temps de travailler, même si là on a eu une période assez courte pour préparer le film avec Jacques, je vois jamais ça en termes de difficultés. Peut-être juste une scène qui a été, je savais pas trop comment l'aborder. C'est quand elle se rend compte qu'elle a perdu ses jambes. Parce que c'est difficile d'imaginer quelle réaction on va avoir. Et je pense que ça a été une de mes plus grandes appréhensions du film. Et voilà, et puis on a cherché ensemble, on a exploré. Et puis on est arrivé à quelque chose qui nous paraissait authentique. 難しいことといえば、それはちょっとまたテクニック上の技術的なことですよね。今回ジャック・オディアル監督の仕事は割と短期間で仕上げなければならなかったということがあったんですけれども、でも苦労したことっていう表現は少し当たらないかもしれません。で、一つだけやっぱり少し難しいなというシーンがありました。それは病院で自分の足がなくなっていることに気づくシーンです。どういうふうなリアクションをすればいいのか、私の中でも少しそこは悩んだ部分です。一人で考えるのではなくて、監督と一緒に見つけるように努力をして、そしてもその彼女の性格とかを探求して、そして何かとても本当らしさというものを見つけることができたと思っています。なるほどね。そして両足を失ってしまったこの映像は監督 CG で、いろいろやったんですけれども、今回のそういう映像的な面とか撮影の大変なところ教えてください。J'ai failli balancer une vanne. Non, je sais pas. Non, moi je pense aujourd'hui c'est assez simple comment le 3D comment c'est beaucoup simplifié. Il y a une quinzaine d'années, je pense que je l'aurais pas fait avec autant de facilité. Et après bon, c'est des techniques différentes, parfois très simples et parfois plus compliquées. いえ、そんなにね難しいということはなかったんですよ。シンプルですね。もちろん10年とか15年ぐらい前だったらこの映像っていうのは、CG 合成でできなかったかもしれないんですけれども、この回の CG 映像の中でももちろんすごく難しい部分もあれば、でも意外とシンプルな部分というのもありましたので、本当に苦労したという印象はないですね。Ça aurait été beaucoup plus simple si Marion avait accepté de se laisser couper les jambes. 一番シンプルだったのはマリオンが自分の両足をカットする、切除することをウィッと言って受け入れてくれたら一番簡単だったでしょうね。